Malawi tikulandireni kuchokera kuno ku Mount Soch Hotel mumzinda wa Blantyre, komwe chipani cha UTM chili ndi msonkhano wa atolankhani kuti chifotokozere Malawi mmene zinthu zikuyendera ku chipani chimenechi. Ndipo ena mwa akuluakulu omwe ali kuno ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi Patricia Kariati, komanso pali mneneri wa chipani chimenechi Felix Njawala, Richard Makundi, Newton Kambala, komanso akuluakulu osiyanasiyana a chipani chimenechi cha UTM. Ndiye tiyeni timve kuti kodi mu msonkhano umene wa atolankhani lero chipani chimenechi chifotokoza zinthu zotani. Oyera inu Mulungu amene muli kumwamba nthawi ya kummawa, titero kuti zikomo chifukwa chifundo chanu chimene mwachionesera kwa ife. Tithokoza kopambana chifukwa chakuti sungani moyo kuchokera dzulo kuzafika tsiku limene la lero. Taona nditu mwatiyendesa kuchokera ku nyumba komwe tinali kuzatifikisa kumalo ano, komwe kuli zochitika kumalo ano. Ambuye kakhale nafeni, kasiyeni mzimu wanu ukhale pakati pathu, kuti china chilichonse chokamtira kumalo ano chakachosokera ndi mpando ochokera kwa inu. Khala nafeni kuyambira tsopano ndi kuthandiza Yesu Khristu pempha izi. Amen. Amen. Yeah, thank you very much. Madam SG. Point captain, can we have 3 chairs here? 3 chairs? Where? Up there. All right, thank you very much. We just received Director of Women, National Director of Women, Honorable Makuta. Welcome. So we will proceed in this manner. I'll read the statement. Then the other part will be dealt with by National Director of Youth. Then I'll hand over to the Secretary General to clarify a few issues that may need clarification. We'll read the statement in English, but I will also translate it so that our Chichewa listeners can also be with us and understand exactly what we are trying to communicate. So at this point in time, allow me to read the statement. Ladies and gentlemen, members of the press, we have also seen supporters of the party from Blantyre and other parts of the southern region. It is with great pride and determination that we come before you today. At our recent meeting that was held at the Vice President's residence in Area 12, we made significant decisions that will shape the future of our party and our beloved nation. In addition to the many crucial issues we discussed, one of the key topics was the scheduling of our party convention. This morning, we are excited to announce that after much anticipation from our members and all Malawians, the committee, which was chaired by the Vice President, agreed to hold
the convention on 17th November 2024. The theme for our convention is SKC's Legacy Beyond 2025, Building a Future of Fairness, Equality, and Transformation. This theme encapsulates our unwavering commitment to continue the mission of our late leader, Dr. Saulos Klaus Chilima, whose vision for a united, fair, and prosperous Malawi is more alive than ever. Dr. Chilima's legacy is not merely a memory. It is a seed that was planted at his passing, a seed that is now germinating, demanding our collective efforts to nurture it, water it, and ensure it flourishes into a vision realized. We call on every aspiring leader within our party to step forward and begin campaigning. Now is the time to rise, to speak your truth, and to share your vision for our party and our nation. We believe in the power of democracy and the strength of a fair competition. Every candidate deserves the opportunity to present their ideas and plans for our future. To our supporters, we ask for your full support in this democratic process. Ensuring that all voices from across our great nation are heard and valued. We are a party of unity, inclusivity, and representation. Our strength lies in our diversity, and we are committed to building a Malawi where everyone, regardless of their region or tribe, feels a sense of belonging and purpose. When campaign period is opened, we urge everyone to uphold the principles of respect, fairness, and unity. Let us refrain from using offensive language or making personal attacks, especially on social media. This is the time for maturity, for constructive dialogue, and for uplifting each other as we work towards our shared goals. Let us learn from the mistakes of others and strive to maintain a high standard of conduct that reflects the values of our party. In the spirit of unity and progress, we remember the powerful words of Dr. Saulos Klaus Chilima, and I quote, "True leadership is not about holding power, but about empowering others. Together we can build a nation where every voice is heard and every dream is possible." End of quote. These words are not just a reminder of what we stand for, but a call to action for each one of us to embody the spirit of true leadership. As we prepare for our convention and future beyond, let us carry this message forward with unwavering determination and commitment. We encourage all Malawians, especially our youth and women, to step up and participate in our convention. This is a movement for those who believe in the power of change, who are willing to stand up and be counted. If you have ever dreamed of making a difference, now is your chance.
Whether you run for a position within the party or contribute in other ways, your voice and actions are crucial to our success. This is your moment to lead, to inspire, and to be part of something bigger than yourself. As we prepare for the convention, we encourage all who are interested in running for councillorship or as members of parliament to start campaigning in their wards and constituencies. This is not just about winning elections. It is about honoring the vision of our late leader, Dr. Saulos Klaus Chilima, and building a future that truly reflects his legacy. Dr. Chilima left us with a mission and a vision, a seed that he planted at his death. This seed is now sprouting, but it needs our collective efforts to grow. It needs us to water the soil, to care for it, to ensure it thrives and bears the fruit of fairness, equality, and transformation. We must remember Dr. Chilima's motto, Osa Wopa, Osa Topa, Osa Fooka, meaning do not fear, do not tire, do not falter. This is a call for courage, resilience, and unwavering commitment to the cause. We cannot fulfill this vision if we do not participate in the process. Participation means more than running for office. It means getting involved at every level. The convention committee will soon release the details regarding nomination fees and provide a comprehensive list of the positions of competition. We encourage all aspiring leaders to stay informed and prepare to participate actively in the shaping of our party. In this regard, it means mobilizing people to register,
kuyamba kumema wanthu. Nthawi yodzuka ndi inoyo kuti tinene chilungamo komanso tipereke chikhulupiriro cha chipani chathu kuyankhula moona ku dziko lonse la Malawi. Timakhulupirira mphamvu ya democracy imene imapereka mpikisano ofanana kwa wina aliyense. Chotero wina aliyense amene akupikisana nawo ku convention imeneyi akuyenera kupatsidwa mwayi ofanana. Otsatira chipani cha UTM tikupemphani kuti mupereke support yokwanira kwa wina aliyense amene akuyima. Timpatse ulemu candidate wina aliyense komanso tilimbikitse kukambirana pakati pathu. Monga tili chipani cha fuko, chipani chathuchi chimalimbikitsa kuti Malawi ndi mmodzi. Convention yathu yoyamba tinapangira ku Lilongwe, koma convention iyi tufuna monga zigawo zokwanira zinayi ndiye tikhale tikupanga chotero pofuna kulunzanitsa dziko lino, kupangira kunena kuti mawu ochokera chigawo china chilichonse adzimveka komanso adzilemekezedwa. Ife timalimbikitsa umodzi popanga zinthu, chotero ngakhale machitidwe athu a zinthu ngati chipani timapanga kuti azionetsa zimenezo. Ife sitimayang'ana ndale zosankhana mitundu, sitimayang'ana ndale zosankhana zigawo. Timafuna kuti Malawi aliyense azidziwa kuti dziko lino ndi lake. Nthawi yokopa anthu ikatsekulidwa, tifuna tipemphe kunena kuti ifeyo ngati a UTM tonse tiyeni tilemekezane, tiyeni timange umodzi, tiyeni tipewe kugwiritsa ntchito mawu amene ali amtonzo, mawu amene ali onyoza, makamaka pa matsamba a mchezo. Nthawi ino ndioonetsa kukhwima nzeru kwathu komanso umodzi popangira zinthu limodzi komanso potukulana wina ndi nzake, osati chifukwa china koma chifukwa cha ubwino wa zomwe tikufuna. Tiyeni tiphunzire pa zina zimene taziona ma convention amene achitika, ifeyo tikonze kuchokera pa zimenezo. Mu mfundo ya umodzi komanso pokumbukira mawu akulu amene adanena mtsogoleri wathu Dr. Saulos Klaus Chilima ndi abwereze, ananena kuti utsogoleri sikungosunga mphamvu komano kulimbikitsa anthu ena. Tonsefe tikhoza kumanga dziko lathu polola wina aliyense kuti mawu ake amveke. Maloto amenewa ndi otheka. End of quote. Mawu awa siwongokhala otikumbutsa kokha komanso ndi chimene ife timakhulupirira. Ndipemphe kuti mu mzimu omwewo wina aliyense akonzekere convention imeneyi. Tufuna tilimbikitsa Malawi wonse, makamaka achinyamata komanso amayi. Ndi nthawi yokuti mudzuke mutenge maudindo. Ino ndi nthawi yokhulupirira kunena kuti mu kusintha muli mphamvu. Ndiye onse amene akufuna kuti naonse awerengedwe pa kusintha kumeneko nthawi yakwana. Ngati munayamba mwalotapo kukhala ndi Malawi wabwino, nthawi yanu ndi inoyo. Osamangokhala m'maofesi pa WhatsApp, pa Facebook nkumayankhula. Tengani maudindo kuti kusintha kumene mumakhala mukukulota kukwaniritsidwe.
ngakhale kuti mwina simukutenga nawo mpando koma mukhoza kutenga nawo mbali mwina po sonkha ndalama ntchito kuti masomphenya amene akwaniritsidwe, komanso mukhoza kuyankhula ndi anthu ena kumadera kosiyanasiyana kuwalimbikitsa kuti nawonso atenge nawo gawo. Kuti akalembetse chisankho nkuti pamene chisankho chikubwera nawonso adzavote. Mukhoza kumuuza anzanu za nkhani yabwino ya chipani cha UTM ndiye kuti mwatenga nawo gawo. Tiyeni tikumbukire mawu amene ananena mtsogoleri wathu onena kuti osaopa, osatopa, osafowoka. Mawu amenewa ndi mawu amene wina aliyense paliponse tikakhala tidzakumbukira. Masomphenya amene wawa ndi okwanira ndi otheka ngati tonsefe tingatenge nawo gawo. Kutenga nawo gawo zikupitirira pongoyima nawo kukhala mdindo ku UTM, komanso kutenga nawo mbali pena paliponse. Posachedwapa komiti yoyendetsa convention itulutsa mndandanda wa maudindo onse amene akuyenera kuti tipikisane, komanso kamsonkho kopereka popikisana udindo umenewo. Tikupempha kuti onse amene akonzekera kuyima nawo pa maudindo osiyanasiyana akhale ndi chidwi kuti zimenezi zikamachitika asatsalire kumbuyo. Timafuna tinene kunena kuti mobwereza tikhoza kutenga nawo mbali muzambiri polimbikitsa anthu kuti alembetse pakadali pano, popereka chuma chathu kuti chigwire ntchito ku chipani, potenga nthawi yathu kuyenda m'madera mwathu kuwauza anthu za Malawi wabwino amene angabwere chifukwa cha masomphenya amene chipani cha UTM chili nawo, komanso poonetsetsa kuti mukupanga china chilichonse, tikupanga china chilichonse chofunitsitsa kuti mbewu imene Dr. Chilima anadzala imere, ikule, komanso izabereke zipatso. Chipani cha UTM chili pano kuphwanya chitaganya cha kusankhana mitundu mdziko muno, kuphwanya chitaganya cha ndale za zigawo, komanso kumanga Malawi amene nzika ina iliyonse idzatukuke posayang'anira kumene akuchokera. Ife ngati chipani ndotsimikizika ndithu chifukwa cha umodzi umene mbendera yathu ya dziko la Malawi imatipatsa, mu umodzi, masomphenya, komanso chifukwa cha tsogolo la dziko lino. Tonse pamodzi tikhoza kukwaniritsa maloto amenewa. Ambuye akudalitseni. Ziko. Monga nanenera kuti ndime ina amene atayankhule ndi director youth akamaliza ndeti apatsirano Dr. Patricia Kaliati, secretary general wa chipani, kuti no amalizitse tisanatsekule nthawi ya mafunso. Ziko. Ziko mwambiri. Thank you so much. Good morning. Madam SG, National Organizing Secretary, National Publicity Secretary, National Director of Women, National Director of Strategic Planning, National Director of Economic Affairs, National Director of International Affairs, the National Deputy Director of Youth, all leadership present. Good morning. I think mine will be brief and short. I'm also going to be bilingual. This is Paligiza Lijijiwa kuti tawi sajedo kwambiri. My duty is to take you through
what we have planned, what we are doing moving forward as a directorate, as a youth directorate, feeding into the party plan, major plan. Now, the Honorable National Publicity Secretary, Honorable Njawala, mentioned party registration. As young people, we are aware that UTM is a youth movement. This is a movement that is youth-centric, championed by youth. So on party registration, we are requesting and pleading with all youth from Sanje to Chitipa to participate, take part in registering party members. We have set a target of 2 million by December. This means by December, we need to make sure that we have registered 2 million party members into our party database. And this is something that cannot be done by one person or one group, but all party leaders, all affiliates, all youth affiliates should champion the party registration. So please, we've got a target of 2 million party members by December. This means palibe zoti sotizingokhala social media kuti ndale atu tizikhala pa Facebook. No, what we do offline is what we post online. Zimene tizipanga pa ground ndi zimene tizipanga post ka ma social media mwathu muja kandi ma Facebook kandi ma WhatsApp. So my plea is a call to all leaders, directors of youth region, directors of youth at constituency level, across the country. All regional directors, DOSE, will be on the ground. But this is not just a youth activity. We are championing it with the guidance from our seniors, the main body. With regards to activities, youth activities, you might be aware we had from 10 June, memorial activities. We closed. However, others are still doing the activities, and that is allowed. Officially, 10 June 2025, tizayambiraso za candlelights. This is non-negotiable. Others will have my views out, but this is a UTM agenda, a UTM activity. SKC was our leader. We are not applying. This is not an application. It's non-negotiable. 10 June 2025, tizayambiraso candlelight memorial activities for 40 days. Constituency iliyonse by 10 June next year. I hope tizakhala kuti tindi shadow. I hope tizakhala kuti tindi shadow wa MP, shadow councillor. Councillor unaliyese, you need to do a memorial service. MP unaliyese, you need to do a memorial service. District governor unaliyese, you need to do a memorial service. Everyone. So at district level, at national level, at constituency level, at ward level, for 40 days, we'll be doing candlelight services next year. Officially now, as a directorate, we as youth tukupanga ma flag raising activities, flag raising events, tukukweza mbendera. Alesa kuzoa kuti mtsogoleri akatisiya mbendera imagwa. Mbendera UTM so inagwa by 10 June. But now we are raising it. Zikutandaza chani tikamakweza mbendera. Zikutandaza kuti ma ideals, philosophy ya UTM, as we are raising the flag, it still stands. We still stand by the flag. Flag ya UTM ili mkati mwa flag ya Malawi. So flag ya UTM, tikaikweza flag ya UTM, tukweza so flag ya Malawi. So these activities, tinamba tapanga launch ku Eastern Region. We are coming, this coming weekend kumasinta. We are also going to do a flag raising activity kumasinta kurale. Tikachoka kumasinta kurale, we are planning on doing Kamuzu Stadium. Kamuzu Stadium will do a flag raising event
ya ku southern region. Now as we are doing Kamuzu Stadium, tizapangaso combine ndi a UTM Arts and Cultural Festival ku Kamuzu Stadium. As youth, we know youth yambiri, they're into sports, arts and culture. Now we are engaging to go na udima plan aenda bwanji. Festival mene isu za kaso kuti tukapanga flag raising, the festival also ya fund raising ya ma activities zatu. You all know we need resources to run, we all know we need resources kuti zinthu ziziteka. Now youth will come together Kamuzu Stadium, tipanga announce my details. Zikatendera bwino, we're gonna have my international artist mwina awiri azakhalako. Now kuti uloweno ku Kamuzu Stadium zaenda bwanji. Amene walembetsa cha NRB komanso pa nthawi imene amene unalembetsa ngati wovota uzalowolere. Timvane, alisazalowolere. Amene ulibe chipaso chovotera, ulibe chaunzika, makamaka chovoterachi, pazakhala mtengo kuti uzalipira. Because uzakhala kuti iweyo ulokubwera dziko lako sukulikonda, dera lako sukulikonda. So festival hii ndiya movement yathu ya UTM as youth, women and everyone who will be interested to participate. Koma okhaokhawo amene azakhala alembesa ngati ovota, ukazalo waso kumene kungati suna pange register ngati member wa UTM uli ndi chidwi choti upange register, we have ma tent athu oti anthu azapanga ma registration. So target yathu ya 2 million ija, tonse as leaders we should not sleep, we should not slumber on this one. In addition, pakambedwa za convention, mubwereza UTM is a movement yokuti kuyimirira Chinyamata, is futuristic, youth centric. Nde tinakhala pasi ndi akuluakulu tinapempha kuti kwa Chinyamata, I think kwa azimaiso, ma nomination fees onse amene atakhalepo kuti anyamata amene afuna kukapikisana nawo maudindo osiyana-siyana, ma fees atayikidwe aja anyamata azalipira 50%. Why so? Anyamata mbiri they complain kuti they want to participate, afuna utenga nawo mbali komano ma resources, access ya ma resources amakhala kuti chimachepekedwa achinyamata. So for that reason achinyamata we're gonna pay 50% ya ma nomination fees. This also goes kwa Azimai, I'm sure, koma mwina a director of women national mwina now, so mwina she will say on that. Pamapeto, after 2025 kusabezeke Nyamata odandaula kuti kumalawi zinthu sizikuyenda bwino, because this is your chance. After 2025, if we make a mistake, aliyense you should be responsible for your mistake. After 2025 kuvota ndikamozi, tikaponyesa taponyesa toka. Ngati tufuna malawi wabwino, malawi wokuti tikhale ndi say ngati Anyamata, 2025 is our chance. 2025 is our chance to amplify my voices athu. Kuti achinyamata nafesa zitiona kuti no, tili ndi gawo muzochitika za dziko lathu. Pamapeto NRB natumiza kwa anyamata angapo kuti akalembese za ma IT. Ambiri amangu abweza kuti network kulibe. And yet kuti anyamata zalembese ngati ovota kumeki akwenera zakhala cha ID. So ichichi through you Madam SG and the party leadership, the youth issue, the youth agenda cuts across political parties. I would love to get permission from you and the party kuti we should come together, my directors of youth as pani zose, engage them and map a way forward kuti the issue NRB as youth tipanga handle bwanji. So yeah, I'll leave it to your office and the leadership kuti mutipanga council bwanji. With those few remarks, ziko mwambiri. Thank you. Ziko mwambiri doi. Mnthawi ino mundilole ino ndiapatsire Secretary General Dr. Patricia Kaliate kuti atiumbire nkota, kenako tipereka mwayi wa mafunso kwa atolankhani. Ziko mwambiri. Boma
as to what the director of the organizing secretary, the director of women, the national publicity secretary, the DOI, the director of strategic planning, the national director of economic planning, the national director of international affairs, and all my seniors present. Let me echo what the director of youth has said. Those who are not going to see the apple or access to the apple, the registration will continue to the activities which the national director of youth is going to have, be it at the stadium, wherever the activities are going to be happening, and then the registration is going to take place, especially to those who are not going to access to the apple. For the issue of the contribution or the fee for the convention, it might also be for the national elections, for the youth as well as for the women. It's the same 50% off of those women and the youth. What I wanted to say is that we remain resilient on the resolve of getting out of alliance. Any future alliances is going to be announced. As of today, we are not in alliance with anybody else. When we were having alliances, the people were approaching us. And we haven't yet been approached, and we haven't even approached anybody else. So nobody should be inclined to us to say we are in alliance. We are calling upon all our members, konse kumene muli inu IUTM, asogoli nonse kumene muli IUTM, ma functions onse aboma tisakuone nkoni. Ndipo tikupempheni kuti mukapitako, please, salu yathu iyi ya UTM tisaipeze. Ngati pali ena amene akugulirani salu kuti mukuvala salu zote muzikavala kumisika kuti koma kusonkhano waboma kukamsapezeke. Ndipo tithokoze kuti salu za UTM zipezeka pena paliponse. Ena siya kuvala zawo vala zathu tiyamikire chifani chokongola kwambiri. Zagulira nazivala pena paliponse kupatula kutchali chikoka. Inunso zigulani muzivala pena paliponse kupatula ku chechi ndi misonkhano ya boma, koma muzivala ku misonkhano ya chipani. Ndimangofuna nene mawu amenewo. Ndipo mawu amenewo atanena muchichewa, opita ku skulu osapita ku skulu kuti ataniso amve. Ngati ena anapita ku skulu kuti zachichewa samamva, tinenenso panonena kuti we are calling upon all our membership of UTM. Wherever there is a government function, never go, because we are not in alliance with anybody else. If you go there on your own, please don't put our party color, UTM. And we are thanking those people who are buying party materials. We thank you very much. That's the commitment which we are looking forward for you to contribute to the party. And it means that you are mobilizing, you are popularizing, you are marketing the party of UTM. And that cannot go without patting you at your back. But now the party material is supposed to be put on when you're going to whether the market, the funeral, and also if you're going to the party meetings, not government functions. And the party meetings, that is UTM party meetings. The chairperson of convention is going to announce whatever the director, the national publicity secretary has said, and we are going to empower them. They are going to release the forms. They are going to indicate the fee and the deduction of the fee for the youth and the women. Yes, indeed, we do agree, and we did discuss that we'll be doing the rotation of events happening in Malawi. If you're any longer, we might be in the north, we might be in the east, we might be in the south. So the regions which are remaining with is the north, east, and south. So when we are meeting, when the convention committee is going to be meeting, they're going to discuss in those areas, on those regions where to have our convention. Asogolera twagamakumana kuli a party committee ya convention, and they will link up with the chairperson whom they're going to have, and that is going to be the committee of the convention. Imene atazalengezese china chilichonse kuti pamene aziyang'anira ma region amene asala ndi kumpoto kumwera
komanso kuzabwe kumene kuti uyambekezera kuti komiti yathu izanene kuti convention tizakhala nawo kuti ndi malo amene kulilongwe tinapangako kwasala ku Mzuzu ku east ndi ku south ndi komiti imene ikamaganizira iziyang'ana malo amene wawo ndimangofuna kuti tiyankhule mawu amenewo komanso timafuna tinene kuti pamene tapereka liwe yakwa ma youth ndi women tisatiranso code of conduct yathu ikhala linked ndi code of conduct imene ikhale ikutuluka lachinayi kumene director of elections, director of women kumene apite ndi representative of the secretary general kumene akatengenso code of conduct imeneyo wina amene apezeka kuti wapanga kampeni nkumanyoza asogolena mwina azimayi azibambo kapenanso anyamata ngakhalenso akulumali we are going to give discipline tinenenso unena kuti UTM sunena kuti muzingodzuka ndikunena kuti ndifa ndikayimire ayi tanena kuti itasegula kwa wina aliyense koma ngati simunalandidwe chipani cha UTM forget about it ngati ife UTM sitikudziwani forget about it tipereka kwa anthu okhaokha amene ali a UTM tikuopa kuti mwina muzingobwera ngati mubwera kunsika kuti tifa tikagule mtapasha masamba maungu matemba mwinga umozi ayi okhawo kamwina people they saw you with me it doesn't mean that you are UTM that you are eligible for the convention okhamene tikwalandira kuti awa ndi a UTM amene titazalola kuti teni mukayime nawo chifukwa titangona paja kuti tasegula kwa wina aliyense ndi sunena kuti onse amene alephera kuma convention kuzipani kwa umene akuchokera ndi abwere kuto ndikayese kuyima ku UTM umpando wa president kapena wina chani ayi tikakuchita na sesi titauzana kuti mutha kuzakhala mwina mpando wina wake vini member koma osati kuti tingokupasani kulowesani kuchipinda kwathu wa UTM kuti tizaone zimene anaona anzathu chipani cha UTM chokhazikika ndipo tifuna kuti chikhale even zaka zizukulu ndi zizukulu tuvi zathu zipitirize nawo kuyendesa chipani cha UTM chokumapita ifeyo mulungu chita nkomera kuti atitenge osati muti atitenga iyayi koma mulungu chita nkomera kuti atitenge tikuthokozeni zikomo kwambiri zikomo kwambiri Madam Secretary General mundilole tsopano tipereke mpata kwa atolankhani mufunse momasuka chipani cha UTM chimapereka ufulu kwa atolankhani ndi atolankhani ndino abale athu sitimakutsekani pakamwa noyo ndi nthawi yanu tsopano kuti mufunse mafunso zikwa nimagwira ntchito ku Zodiac. Okay, ine ndi Christopher Sande nimagwira ntchito ku Zodiac. Ndi mafunso awiri kapena atatu. Koyamba timafuna tifunse inu a Secretary General Akaliati. Mwanena kuti mamembala anu asamapiteso ku misonkhano ya boma. Ndimafuna nimvetsetse kuti kodi zimene mukulankhulazi ndi zinthu zoti mwagwirizana akuluakulu nonse a UTM kapena mukungolankhula inu nokha ngati mlembi wamkulu wa chipani chimenechi. Funso lina ndiloti Amaiko Usi ni mtsogoleri wanu wa chipani cha UTM. Ku misonkhano ya boma ina akhoza kumapezekako. Ndimafuna nimvetsetse kuti zimene zikutanthauzanji kwa anthu ena omwe angafune kuti atsatire Dr. Usi ku misonkhano imene iwo akupezeka ngati wachiwiri wa president wa dziko lino. Funso lomaliza ndiloti mamembala ambiri a UTM omwe takhala tikulankhulana nawo ena akumachita kuoneka kuti ali ndi mbali, ena ndi a Usi, ena akukana kuti a Usi si mtsogoleri wawo ngakhale kuti malamulo anu achipani akutero. Ndimafuna ndimvetsetse kuchokera kwa inuyo kuti kodi kuchokera pano kupita kutsogoloku kugawikana komwe kulipoku mchipani mwanu mwa UTM mukuganiza kuti mungakuthetse motani kuti mukamapita ku convention yanu pa 17 November mukhale kuti mukupita ngati chipani chimodzi monga anafotokozera kuyambirira anjawala muja.
zikomo kwambiri. Na tathokoza kwambiri ndi yankho limodzi lokhala kuti kugawikana kwathu sitinagawikane mukuti pangisa kuti gawikane ndi inuyo ndi inuyo ngati muli kunja kwa UTM simungatikwanise kuti tigawanikane. Mafunso enawo ndi tiyambe kuyankha segolani microphone muyankhe chifukwa mwina anthu amangona ngati tatuka ku zinthu zimene alankhula Secretary General ndi zinthu zimene takhala tikulingalira kuzikambirana. Pali zinthu ziwiri zosiyana zimene zili zofunikira kuti anthu tizimvetsetse. Pali msonkhano wa boma ndi pali msonkhano wa chipani. Ngati mtsogoleri wa chipani chathu patakali pano a Michael Usi atapanga msonkhano wa chipani, anthu athu a chipani wonse akakhalako ku msonkhano. Sitikunena kuti anthu asapite ku msonkhano wa Michael Usi ayi. Anthu akuyeneka apite ku msonkhano wa Michael Usi, msonkhano umene uli wa chipani. Koma misonkhano ya boma chifukwa choti tidatuluka mu alliance sititha kupita nawo ku misonkhanoyo. Imeneyo ndi nkhani yokuti anthu ayimvetsetse bwinobwino chifukwa tikumabweretsapo bodza lonena kuti tikuwalesa kuti asapite kwakuti. Tikutsatira ndondomeko zimene tinagwirizana potuluka mboma. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. I think honorable yankula kale komando mbona ningomanga emphasize ku UTM tindi constitution and ifeo tosa tsogoleri mutimalemekeza constitution yathu ikunena kuti pakadali pano mtsogoleri ndi Dr. Michael Usi. So ngati tukanika kulemekeza constitution ya chipani tizalemekeza bwanji constitution ya dziko. So we make no mistake, wina sakunamizeni to safe pano. We acknowledge Dr. Usi as the current acting president wa UTM. Thank you, Chair, for giving me this opportunity to answer some of these questions. Mena Nenera, Director of Youth, current leader wa chipani cha UTM, the Dr. Michael Usi. And yanufeti na kuilizana as sisi and as chipani kuti Dr. Usi ndi amene asogolere chipani chi mpaka na pa convention. Ku convention iko kaya iwo akayima nawo kaya sakayima nawo amene akawine ku convention yo ndi amene tonse achipani cha UTM tizamuchita impress ngati msogolere wathu. Inu a media you are peddling agenda yonena ngati kuti chipani cha UTM chinagawanika. Wakuuzani ndani? Chipani cha UTM ndi chimodzi. Anthu akayambana nyumba kaya pali zolankhula kaya pali zotani munganene kuti ya nyumba ijaphwasuka agawanika napo. It's not like that. Muyeneka kuziwa kuti maliro anachitikacha ndi maliro akulu kwambiri. Amakanika maliro apamuzi kuti sana sizinamveke bwinobwino ena akudandaula amasamuka anthu kukamanga kanyumba kakang'ono kumunda kumakakhala kumeneko. Nde maliro ngati amenewa it is normal kuti anthu ayeneka kukoka nako pang'ono. Koma the truth is choona cheni ndi ichi mumve UTM sinagawanike, sizagawanika, sititopa, sitifoka. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. You want to conclude? I hope. Musana chile conclude mafura tinene kuna kuti program ina ya the National Director of Youth is to have tree planting. We want to have SKC youth garden. Ndi imene yakhauma kulumikiza kuti aone kuti madera mwinamo tikhalenso kuti environment yathu ili bwanji. Ndi Nyamata muni ndiye vibrant leader
I mean, who is going to be taking you through a number of programs. Thank you so much. I hope Honorable Sunday Mafososa. Yeah. The decision made by the announcement by the Secretary General, was it done by the Yes, ndifaka napatsa anthu oseaja kuti ayankhule sanafune kuyankha iwo ayi. Yeah, so that decision was made by Central Committee, and in fact, let me clarify here. Before Central Committee made this decision, it was the leaders, the owners of the party, the NEC, National Executive Council members, who sat and discussed. Ndikutiponyera ife. In fact, anatitsekera mu office. Maybe the public should know this. Awali apa anatitsekera mu office kuti mukamatuluka mmene momo ife tagwirizana pano kuti tituluke mu alliance. Ndi mmene momo mukamatuluka mutiuze inu yazikulu athu kuti mwagwirizana chani. We discussed. Tisanamaliza anabwera anatumiza nthumwi mukuchedwa ndi chani mmene. And there were some allegations kuti azikulu athu ena tamva kuti mwalandira makobiri. I think you remember all that. Koma this decision was made titakambirana ndithu bwinobwino and inayambira ku ma members a NEC, ma MP, ma governors, ma district governors amene anabwera ku maliro ndi amene anayambira nkhani imeneyi. So ni nkhani yoti tinakambirana and aliyense anagwirizana nayo. Chifukwa mwapeza kulibe phokoso ngati pamakhati nkhani tina, just because mwina a few individuals kapena nditi ma interest tawo komabe sizingalephere zimenezo. Koma nkhani yayikulu ndiyo kuti tonse tinagwirizana. Iyi mukuiona pa in the Central Committee apapa amene palibepo ndi anthu I think 4 amene palibe 5 ndi vice president, koma the rest tili panopo. So imeneyo ndithu mwina mwaimvetsetsa bwinobwino. Kangati mafuna Organizing Secretary. Komanso ma media tipemphe kuna kuti mukatifunsa funso muzilisunga njansa amene takupasani. Musamatibwezere mafunso amodzi omwewo. Zimene timatuluka alliance munalipo silimasiya munthu wina aliyense. Ndipo anthu awa kuti anene kuti tuluka alliance ndi mavuto amene anakumana nawo. Ali kwa alliance ko azimayi kunyozedwa, kutukwanidwa. Ata titaonekeredwa somaliwa azimayi kunyozedwa, kutukwanidwa. Ndiyeno komanso kwa alliance konso tu anthu anatulusidwa kalekale. Amanena so pa misonkhano. Ndikupe alliance omaizi waso tanthauzo la alliance kuti nali lotani. Ndipo chifukwa chimene chipanda pasanafike so nthawi ya maliro. Anthu anatiuza kale kuti sili kufuna ndi kwa alliance. Katena ndimukuganizira kuti mwima ndife iwalani. Zina nenedwa so ngakhale pa 14 May tili ku Kamuzu Stadium. Mwina zina zikamachitikwa kulilongo mwina ma media ku Blantyre zimakuphonyani. Koma zinakuyandikira zinakufikani. Zimene ziya pamphuno penipeni ku Kamuzu Stadium ku birthday ya pa 14 May. Ndi chimene mukufuna so kuti mudziwe ndi chani. So munthu akamakuthamangisa kuti nyamukani muzipita utafika pa khomo kuti wakhomola kulitenga ngati ndilawo. Ngakhale so kakhala banja kuti mayi akamathamangisidwa pa khomo ngakhale nyumba yamutamanga limodzi. Mayi wanzelo amatuluka nyumba mokumata kumapita kakafikira pa nsasa by and by amakamanga nyumba yake. Ife titamba kuthamangisidwa kale ku alliance ku timangokhala kuti mwina mwina samazindikira kuti tituluka. Titatuluka ndi mwina akukumakuuzani kuti asanatuluka ali ndife iyayi zokakamirana pano palibe. Tinatuluka kwa alliance tikupanga zathu za nyumba yathu ya UTM. Inunso azimayi ndi azibambo ndi anyamata mwina tiuza ndipo mukati tukwana A to Z. Tinakumana kwa area 10 tisanayike so president wathu Dr. Sausi Manzimu wake use mutendere. Ndeti kamakuona niso muli kwekwere kumapita kuboma ako tikhulupira kuti mwina si inu chifukwa nkhope za inu sitikudziwana ako. Koma ngati kuli anthu ena amene mapita amene koko ndetakuwuzani kuti musekuvala salu zathu za UTM muzibwera kwa ife ku nsonkhano kuno ngati mufuna kuti joina mutavala salu zanu chifukwa kuboma tinatuluka kwa alliance. Mafaniro amene funso limeneli kukhale koyamba ndiko malizira kutifunsa inu a media timatipemphe pamene. Please have mercy on us, but also spare us on that question because we made our stand already. So there's no way each and every time we should be responding to this question. And I'm sure you have a number of questions you can be asking us apart from alliance. And itakuza niso paonera kuti sinapangiso alliance inaliyo ni munthu wina aliyense. Tikazapa ngati zakuuzani. Koma panopa ifeyo ndi ife anthu a UTM. So ask us ma questions okhuza za UTM osati za alliance ya.
tikazakwatiwa olo tikazakwatira tizakuza nitakwatira kuti akuti kapata kwatiwa ndakuti akuti izikoma kwambiri. Zikomo onse otimvera ndi akuluakulu anzanga kuno ndi mamembala onse a UTM amene tili limodzi kuno. Ine ndimangofuna kungonjezera pang'ono ngati National Organizing Secretary komanso Chairman wa Disciplinary Committee ya chipani chathu cha UTM. Pamene mafuna kuonjezerapo ndi apa timvetsetsane bwinobwino makamaka ife achipani. Timvetsetsane kusiyana kwa msonkhano wa boma ndi msonkhano wa chani wa chipani. Ndiye pena akhoza kumati pusisa kumati namiza kuti msonkhano mwina ndi wa chipani usali wa chani. Ndi njira yake yoti tipewe zimenezo ukabwera utenga kuchokera kaya kuti kuli msonkhano. Utenga umenewo mupange verify ndi Secretary General kapena Organizing Secretary wa UTM. Pano sitikhululukirananso mukakhala kuti mungonyamuka kumapita iyayi sitikhululukirananso. Ndiye tigwira ntchito yathu ngati anthu a discipline. Talekererana nthawi yayitali wina kupanga ichi ayi message sikubwera bwino kuti msonkhano wa boma ndi msonkhano wa boma simukudziwa umaoneka kumene kukubwera president wa dziko lino kuti ndi achakwera akubwera ku airport kumene kuja ndi boma alo limene si chocho. Ndi abwana athu akafuna kupita kumeneko anyamuke okha apite akamchingamire bwana wawo kumeneko. Ife anthu athu asale ku nyumba ndi zimene tikutanthauza. Ngati anthu apezeka kumeneko nkhani yake ndija yonera kuti mwina ena akuguliridwa zovalazi kuchireko amene wasiya UTM. Ndipo zovala zake zizioneka kuti izi ndezanyuwanitu izizi achita kugulidwa kumene amene wasiya UTM. Chifukwa ya UTM atsalira ku nyumba. Ndimati ndingonjezera pamene popo kuti timvetsetsane zikongombe. Yes. I think Titenge must also oneka kuti tikanakonda mwina kwambiri tichite focus pa nkhani ya convention imene tabwerera. Yeah. Thank you. I'm Jonathan Basumbi, a journalist from Nation newspaper. I want to find out, did the party get the blessings of its acting president on the date, conventional date? The second question is to do with the convention committee members. Who are these members, if you have identified them so far? Thank you. Thank you very much. Yes. Yeah, ine ndi Charles Pensulo kuchokera ku MPC. In fact, ndi mafunso atatu. Funso loyamba likhala ngati longobwereza komabe ndimafuna kuti amalawi amene akuonera komanso kumvetsera amvetsetse bwinobwino kuti date limene munakonzali la pa 17 November Dr. Michael Usi ngati president wa chipani cha UTM anapanga nawo endorse, anatsimikizira kuti convention ichitikedi pa 17 November ngati president wa chipani. Funso lachiwiri tinaona kuti constitution kapena kuti malamulo a chipani cha UTM amanena kuti msonkhano waukulu kapena kuti convention izichitika kukasala miyezi 6 chisankho chisanachitike. Kodi simukuona kuti mwina kuchokera November ukafika pamene chisankho chichitike ndiye kuti miyezi iyo ndio chiruka komanso mwina mukanatha kugwiritsa ntchito mpata umenewo kukonza zina ndi zina chipani? Funso lachitatu, amalawi kapena masapota akhulupirire bwanji kuti date limene mwakhazikisali convention ichitikadi, potengera kuti ku UTM takhala tikuona kusintha kosiyanasiyana. Poyamba
tinamva kuti chipani cha UTM samapanga recognize kapena kuvomereza Dr. Michael Ousi ngati president wa chipani, koma kenako tinaona kuti anayamba kupangidwa recognize ngati president wa chipani. Komanso mutalengeza kuti mutuluka mu alliance, takhalanso tikuona kuti ma events ambiri amene akumachitika anthu achipani akupezekako. Kodi zikukhala bwanji zimenezi? Mwina mutafotokoza bwino lomwe. Zikomo kwambiri. All right. Director of the publicity secretary is going to handle that. Koma ndimangofuna ndafusa chimene chakupangisa ni kuti mufuse kuti kodi zimene mukambira nawo izi a president ana analipo ndi chani, mafuna president akhale pano kuti mupupire kuti analipo kapa mafuna chani, tufuseni. Komanso tufuseni ngati munawerenga convention ya mukati munawerenga constitution ya UTM amana kuti amaitanisa sisini ndani mafa ndifusa mano ngati mungathe kuyankha. Koma tinena kuti zina zonse tiyankha za alliance izo chifata kuyankhani kale. Mwina ngati simukudziwa simutawerenga constitution, mwina simunawerenge bwino amaitana ndi president ndi anaitanisa takambirana zimene tikambirana panozi siza kunyumba kwa munthu uyu. Nthawi zina tikufusa data kuti ansalake ndi chani. Komanso pa statement imene amanena publicity secretary ananena kale, koma tikupepeseni mwina munabwera mochedwa, mwina simunamve tapemphaso publicity secretary kuti ayankhe. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. I think mwina fotokoza SG koma panali funso limene anafunsa Jonathan Nansungwi kuti kodi date imene ili ndi ma blessings a vice president amene ali president achipani. In fact meeting imene timakambirana nkhani ya date amene anali chair wa tsiku limenelo anali vice president iwo. Kusonyeza unena kuti committee yonse inagwirizana and meeting iyo anaitanitsa ndi vice president amene ali president athu UTM ndiye pongo yankha funso limenelo ndithu date imene ndiyogwirizana tonse. Chachiwiri mwafunsa nkhani ya convention members. Committee imeneyi Secretary General alengeza posachedwa apo kuti kodi committee muli ndani ndi ndani komanso chairman wake ndi ndani, kutino committee imeneyo tipatse mphamvu kuti iyambe kugwira ntchito yoyendetsa convention imeneyi. Charles Pencil ku MBC nafunsa funso lomwero kuti kodi date limene linapangidwa endozi ndi vice president a dziko lino Dr. Michael Ousi. I think ndaliyankha mmeneso anafunsa Jonathan Nansungwi wa Nation. Lachiwiri akuti constitution yathu ya UTM imanena kuti convention ikuyenera kuchitika kutatsala 6 months. Charles Spencer wakuchoka, ndimaganiza kuti ukumvetsera kuti ndikuyankha funso lako. Zikomo kwambiri. 6 months mukawerenga constitution yathu pali mawu achizungu olemba kuti at least 6 months. Now akati at least ndiye kutanthauza kuti tisapitirire pa 6 months. Kusonyeza kuti sitingapange convention yathu kutatsala miyezi 5, 4, 3 kapena 2 kapena umodzi. Tikuyenera kupanga tisanafike 6 months kusanafike chisankho. Ndiye zikutipatsa mphamvu yokuti nthawi ina iliyonse kumbuyoko tikhoza kupanga convention. Tizindikire kunena kuti convention iso tikamapanga timakhala tikuyang'ana kuti tili ndi campaign ndeti ndi mtsogoleri amene atakasankhidwe ku convention amene tikuyenera kuti timgulitse kwa Amalawi iso amudziwe munthu uja bwino pomakavota asakangovota asakundziwa munthu. Nawo zimenezo zofunika nthawi. So amene ankapanga constitution yathu anadziwa kunena kuti tikuyenera kukhala ndi nthawi yochuluka. So tikhoza kupanga convention titafuna even kutatsala zaka zitatu chisankho chisanachitike palibe vuto lina lililonse. So ndithu sitinaphwanyira lamulo lathu lina lililonse, ndi tatsatira malamulo mmene amakhalira ku nkhani imeneyi. Funso lomaliza linanena kuti mukumaona kuti timasinthasintha. Mwina kusintha kumeneko kapena mukuyerekezera ndi zinthu zina zimene zakhala zikuchitika pakatipa. Tasintha msonkhano wathu umene tinali nawo ku Lilongwe kumasintha, tinkayenera kupanga pa 25
ndeno kunabwera communication kuchokera ku Lilongwe City Council kwa Chief Executive Officer kunena kuti tsiku lomweli a president akhalanso ndi function achita attend function ya CCAP ya centenary. Ndiyeno poyang'anira kuti anthu ambiri achitetezo akhala ali kumeneko, anthu achitetezo adandaula kuti mwina sakwanitsa kupanga handle ma event awiri akuluakulu mu Lilongwe. Monga mukudziwa kuti msonkhano wa UTM kumabwera anthu ochuluka, ndi anaona kuti mwina zikhoza kukhala zovuta kuti ma events awiri akulu achitike tsiku limodzi, ndi anatipempha. In fact lina alipempho kutipempha ngati tingathe kusintha. Ifeyo ngati chipani chimene chimakhulupirira umodzi tinaona kuti mfundo zimene akupereka zikuoneka zomveka, ndi tinavomera kuti tasintha. Nchifukwa ke msonkhano umenewo uli pa 1 September, Sande limene likubwerali ku Lilongwe. Sitisinthaso ayi, tsiku lake ndi limenelo. Lero tinanena kuti tikhala ndi press briefing 10 o'clock. Lero ndife tili panofe press briefing ndimene tikupangayi. Mwanena kuti anthu sankavomereza kuti Dr. Usi ndi president wa UTM. Zimenezo zimene mumamva, koma mmene anenera Adoe kunena kuti ifeyo ngati chipani constitution yathu timayitsatira kwambiri, koma mwina pakozokhala kuti pali zinthu zina kapena pali anthu ena amene amafuna nthawi zambiri mwina azisokoneza zinthu, mwina ndi amene amafuna kuonetsa ngati kuti ifeyo ndife osokonekerana. Ayi, zimenezozo palibe. Chinayo nkhani inayo apanga clarify Secretary General posachedwa apa kunena kuti anthu ena sakumadziwa kusiyanitsa pakati pa function ya boma ndi function ya chipani, ndi amafuna kuti no members onse a UTM adziwe. Tikamva msonkhano kuti president athu akupanga msonkhano, mukationako tosefe tili kumeneko, ndipo ndi pamene mukadziwe kuti anthuwa ndi amodzi. Komano ifa chokuti ma function ya boma ifeyo ngati chipani tinachoka mu alliance, simukumationako, sizokutanthauza kuti pali kugawanikana pakati pa ife ndi president athu Dr. Michael Usi. Ayi, zimene zozo I think azilongosola bwino, ndikukhulupiriranso kuti zamveka bwino. Zikoma kwambiri. Za komiti ya chipani imene ikupanga ma preliminaries kuli National Publicity Secretary amene akuyankhulawa, kuli National Organizing Secretary, kuli National Director of Research Honorable Nzumara, kuli National Director of Youth, kuli National Director of Social Affairs, kuli Treasurer General, kuli National Director of Operations Question Sosa, kuli National Director of International Affairs Honorable Makonti, ndamene ali kumeneko. Awawa kuchita link up ndi committee ya resource mobilization. Resource mobilization kumene sokuli Honorable Kambala. Ndekena kwa resource mobilization they'll be feeding into the party committee ya convention. Kana konkati menem they will be joined by the main committee where we are going to have the chairperson where we are going to announce later. Amena kala kuchita handle zonse za convention. Awawa ni ma preliminaries amena kupanga committee ya chipani imene ichite feed into the party and also the other committee ya convention. Imete za igulule posachedwa pompano. Tunyadireni kuti munabwera tikaitanizana tikakupemphaniswa nzathu a media mabwera. Ndi chikhulupiriro kuti ena onse amene akanafuna kulemberani mafunso kuti mutifunse atha kulemberani mwatifunsa, mwina ena amati mupita umenewo takafunseni mafunso amenewo. Chifukwa timadziwa kuti mafunso amene mafunso ena anakulemberani kuti tafunsa nizi. Koma mutiyamikirenso kuti takuyankhani mwabwezerenso kuti mafunso amenewo tayankha. Ndiye tikuthokozeni kwambiri. Atsogoleri a chipani tikuthokozeni munabwera. Ambuye azingokudalisani. Ife tikuyenda limodzi mpaka na siku la ku convention mpaka naso siku la chisankho. Ndimangofuna kuti ndikuyamikeni malo mwa chipani chonse cha UTM dziko lino la Malawi and beyond. Ifa chipani cha UTM sichili Malawi mokhamuno, chili dziko lonse lapansi. Ndimangofuna tikuthokozeni niso amene matimvera titakutumizirani link tikuthokozeni atsogoleri athu a chipani cha UTM konse kumene muli. Ambuye azingokudalisani. Ndicho kuti mwamva siku la convention muli oyitanidwa kubwera kuti muzaonere kuti chikuyenda bwanji.
ma delegates tikuwuzani amene akufuna kukhala ndi ma delegates azipita ku headquarters akakumane ndi ma delegates a convention ndi otani osati kumangoenda chisawa muzakumana ndi anthu kuti mwina sakapita ku convention iko ndi muzatha kulira kuusi ngati muli kitchen kophika ndiwo mkitchen mulibe ndi ma delegates onse mukapeza ku headquarters ku UTM area 10 ndathokoza zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Apa ndi pamapeto pa mkumano wathu ndiye ndimafuna kuti ndipemphe nyumba ino tisanabalalikane tingoyima kwa mphindi imodzi poti press briefing ndiyo yamba kuno ku Blantyre kungotimirire kuti tipereke ulemu kwa mtsogoleri wathu amene anatisiya. Amen. Zikomo kwambiri. Kusiyana kwa lero ndiye kuti tikakumana ku Lilongwe Sunday limene likubwerali pa Masintha kuyambira nthawi ya 1:30 masana, msonkhano waukulu kwambiri umene uli wotsatira umene tinapanga kumzuzu tonse amene mwabwera tiye tiwauze anzathu kuti msonkhano ulipo, palibe kusintha kwina kulikonse. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Ayi ndithu amalawi omwe ndimene zathera kuno ku Mount Soch Hotel komwe atsogoleri a chipani chimene cha UTM anali ndi msonkhano wa atolankhani. Nkhani yayikulu imene inali kuno inali yoti chipani chimene ichi chakonza tsiku pa 17 November pomwe adzakhala ndi msonkhano wawo waukulu, ndipo pano ndi ndi a Felix Njawala atsimikizire na Malawi za masiku amene mwakonza. Hayi ndithu nzoonadi masiku ndi amene talengezawo msonkhano waukulu ulipo umene tuti tikasankhe adindo osiyanasiyana kuti ayendetse chipani muzaka 4 zimene zikubweratsa. Mwina panali sonkhani zina zokhudzana ndi munatuluka mgwirizano pano mwachita kunena poyera kuti mamembala anu asapezekenso ali misonkhano ya boma. Yes, mawu amene wanenedwa chifukwa chonena kuti nthawi zina zikuoneka ngati mwina mamembers ena sakumadziwa kuti kodi chimene tikuyenera kuchita ndi chani pamene tinachoka mu alliance. Ndiye posafuna kuti pazikhala kusokonekera ndifake mwina pakambidwa asonkhani yokonza yolongosola bwinobwino mmene zikuyenera kukhalira. Nkhani imene iyi ndi nkhani yonena kuti aini yake mamembers a UTM nkhani tikuimvetsetsa bwinobwino. Koma zimaoneka ngati anthu amene akufunitsitsa kuti UTM idzikhala mu alliance ndi anthu adzipani zina. Ndiye sitikudziwa kuti chidwi chawo anthu ena adzipani zinawo chikukhala chotani chifukwa ifeyo eni yake tapanga chiganizo. Chipani chake chiti chimene chikuwanga zina? Sitikudziwa chifukwa amaoneka kuti anthu ake amakhala kuti sa chipani cha UTM ndiye komano sitingadziwe kuti kodi nda chipani chake chiticho kwenikweni. Koma amaoneka kuti anthu amene akufunitsitsa kwambiri kuti tikhale mu alliance amakhala anthu oti si sa chipani cha UTM, because anthu a chipani cha UTM ndifeyo amene tinapanga ziganizo chiganizo chonena kuti tachoka tikufuna tsopano tipange tiyang'ane kwambiri za chimene tingayendetsere chipani kuti tikonzekere za masankho a chaka chamawa. Anjawala tayang'ana na Malawi nkhani ya chipani cha UTM mwina mawu achindunji kwa anthu amene mwina amatsatira chipani chanuchi ndi otani? Mawu achindunji ndionena kuti chipani panopo chili ndi mphamvu kwambiri. Chipanichi chimwalire ni mtsogoleri wathu, anthu akhala ambiri akumakhala ndi mafunso kuti kodi tili pati, kodi tikupanga chani, kodi convention ili liti. Ndiye panopo tsopano tikuoneka kuti tikuyankha mafunso amene amalawi akukhala nawo. Tikufuna kuti tikasankhe mtsogoleri amalawi atsogoleri a chipani akasankhe mtsogoleri, akasankhe atsogoleri okuti ayendetse chipanichi kupita kutsogolo. Mmene ananenera malemu Dr. Chilima kuti chipani si cha munthuyi, amanena tsiku lina kuti chipani si cha ine, chipani ndi cha Malawi, chidzakhalapo ndipo ndizoona. Lerolo anatisiya koma chipani chikanalipo, and mukoza kuona kuti panopo tsono ndi chipani chimene chili chotchuka kwambiri mdziko muno. Palibe tsiku limene limatha anthu osakamba za
chipani cha UTM chifukwa chanyamula masomphenya amene dziko likuyembekezera. Ndiye ifeyo ngati atsogoleri sitikufuna kuti tiphwanye kapena tichedwetse masomphenya amene anthu akuoneka kuti ali nawo pa chipani chathu cha UTM. Tathokoza kwambiri anja. Zikoma kwambiri. Amene ndithu ndi Felix Njawala, mneneri wa chipani chimene cha UTM, kufotokozapo ndithu kuti ndondomeko zikuluzikulu zimene zakonzedwa pakadali pano ndi chipani chawo nchoti akhala ndi msonkhano waukulu pa 17 November chaka chino. Koma sananene kuti akapangira kuti kunena kuti convention yomaliza ya chipani cha UTM idachitikira ku Lilongwe. Ndipo ayi maganizo kuti mwina ikhoza kuchitikira zigawo zina kumpoto kandi kummawa uku kapena mwina chigawo cha kumwera kuno. Komanso panatuluka sonkhani okhudzana ndi kupezeka kwa mamembala ena a chipani cha UTM mwina misonkhano ya boma. Mlembi wamkulu wa chipani chimenechi Patricia Kaliati anenetsa kuti mamembala onse a UTM asiye kupezeka ku misonkhano ya boma chifukwa choti iwo adatuluka kalekale mu mgwirizano wa tonse. Zimenezo ndi zikuluzikulu zomwe akuluakulu amene afotokoza kuno ku Mount Soch Hotel mu mzinda wa Blantyre. Pamene panso ndi pamapeto pakulutsa kwathu pano pa Zodiac Television. Ndithokoze nzanga Enoch Phiri yemwe anali pamakina komanso Kondwani Kalambule chifukwa chotheka kuti muthe kutionera bwino lomwe. Kuchokera kwa ine Christopher Sande, mwakomanonse.